Yeay, libur sudah tiba teman-teman. Ayo kita ikut liburan teman-teman. Kita akan pergi ke pantai teman-teman. Yeay, menyenangkan. Hore, akhirnya mereka sampai. Laut biru berkilau di depan mata. Mereka asik bermain pasir, mengumpulkan kerang dan berlari-lari riang di tepi ombak. Sore hari mereka menikmati matahari terbenam bersama. Liburan paling indah.